Ber Rwot, tye concern acel ma omako i piny. En aye ni ngo ma oweko cere weng tye ki rwodi? Cere i lobo Acholi ducu tye ki rwodi dok cere eni-ni pe ocakke tin. Bedo i tela i te ker acel acel i lobo Acholi pe ocakke tin. Ocakke wa i kare ma inongo ni lwor tye ka woti ki dong macalo Acholi bene gin tye ka donyo i lobo ma kombeddi dong kilwongo ni lobo Acholi-ni. Jo mukene gua ki i Ethiopia, guwok ki i Cudan gubino atir i lobo Acholi, jo mukene gua ki i Ejipt, jo mukene gua ki i lobo Bunyoro. Macalo Lwo nyo macalo Acholi, wotgi weng gua ki i Ethiopia ka kikwanyogi kicwalogi kwene i Ejipt ka tiyo tic opii, tic luroni. Kacel ki jo me Icrael. Kacel ki jo me Icrael. I kare ma jo Icrael gubino ki acoli ma kimakogi ki i but Ethiopia kenyo, kicwalogi kunnu, kinongo ni jo-ni kare tekwarogi acel. Kare mego acel ma obedo latela me Ethiopia ma nyinge kilwongo ni Makeba, kare en con bene onongo kwalle cito wa kwene? Icrael ma winyo tela pa King Erode, Herod, wa ma obedo i kingi wa en bene onywalo lutino oweko kunnu. Ma dong jo-ni gibino Ejipt-ti, likwayo pa Makeba ma onywalo kunnu ki likwayo pa Makeba ma onongo tye i Ethiopia kanya en kwo iye-ni guribbe gunongo leb kacel tekwarogi acel. Ci ajikkine inongo ni kare ma dong Moses tye ka dwoko jo Icraelite cen, lwor ma kigamo gin gukwero ngolo nam makwar woko, guwacci gin idoko cen. Red Sea. Ee. Ajikkine Moses owacogi ni, Lacwec oloko kweda tin niwor. ni wun wuromo dok cen, ci okwanyo jang yat ma myero ma bulo bulo ma tye ka mol i Nail, ci owaco ni, Nen, jang yat eni-ni en aye oa ki i ngom ma Lacwec owaco ni eyubo pi un, ngom ma mol cak, ngom maber atika tika, Promised Land. Oweko ka ineno wot pa luo ducu giwoto lobo teng kulu, onyo kadi ka ma pe lubo teng kulune, kemo direction ka kany ango? Ka kanya koni nongo ni lobo Acholi tye iye ki cer mukene ma orumo but Uganda kany. Man ni kelo ka wacone ni i ada ipenyo kit ma ker dong ocako bedo kwede. Ker mukene gua mabor ki Ethiopia ki Cudan. Inongo ni ka an aa ki i ot ker nyo an abedo rwot, an aromo kwongo yo. Omera ma bino-ni bene kilamo laa, kimino bene jami ker en woto kwede i kora. Ka dong obino pe ononga, en obino ogony ka mo, dong bedo rwot pien nongo tye ki bul. Pien bul-li en aye kilamo ki dog. Wot pa luo mukene gucito gukato woko wa i Bunyoro. Ki Bunyoro doki wot mukene dok ocakke. Luo mukene gucito woko i but Kenya ka ma kilwongo ni Nyanza Province. Luo mukene gucako dugo angec ka inongo ni jo mukene dong gugonyo woko i kwene i lobo Acholi kany. Mukene kong guwoto okato wa gua ki Bunyoro dok gudoko wa i Cudan ya gucako dugo calo jo pa Tiko, jo pa Eco. Meno jo ma kong dok gudoko wa dok i Cudan, kupiny me Cudan ya dok gucako dwogo cen, ci oweko wot pa lwor obedo mabor. Dong kit ma ipenyo kwede, pol ker ma wan watye kwede i lobo Acholi kany oa ki Bunyoro. Kit tela ma lwor guwoto kwede guweko kwene gucako guweko i Bunyoro. Oweko ka ineno wat ma tye i kin tela pa Acholi kacel ki bot oyogi. Ka icito matut ibinongo ni wan acel, wat tye i rwom ma lamal tutwal. Oweko ker ducu mubino i lobo Acholi kany, rok mukene con ki con onongo gitye ma onongo gikwo dong i lobo Acholi kany. Ma in inongo ni i kare ma ker obino, rwodi mukene gubino ma onongo kaka mukene dong gitye, ento kaka-ni pe ki lawigi macalo rwot ma lamo dog ma tye ki bul. Wek agikkine, gin otimme en aye nongo ni. Luker ka gubino kaka moni gijologi, ka kijolo rwot dong kiketo ni in itelwa pien rwot nongo tye ki gubo ki kero rwot tye ki power ineno wa ci power ka rwot eni ni dano gicwako pien ka olamo ni kot bicwer ci kot ocwer dano neno calo calo ngat ma timo tango kun a ki i bul ker ineno wa cam cek ka olamo doge cam cek oweko jami macalo kit man rwodi mapol gucako donyo i lobo Acholi gucako conquering gucako conquering kaka mapatpat ma i lobo Acholi man en aye gin ma otimme eno ma inongo ni i cere mukene bene ka bul ker matek ma dok obino ma onongo rwot mo tye ka moni inongo ni dok kero pa rwot ca doki wumo lawote oweko ker mukene bene obedo ka wumo luwotgi ma dano kwanyo gen ki i kom ker moni kiketo dok i kom moni ma dok odonyo manyen-ni. Ker mukene mubino onongo ker matek tye kany mua ki iye ni bino donyo woko i te ker moni bulle pe kok mano kit ma ker obedo ka timme kwede i lobo Acholi weko cere ducu tye ki rwodi-ni ki tyen lok me wot pa rwodi nyo rwot pa ker kacel ki rok mapatpat ma gudonyo i lobo Acholi kany. Kakare.